Ih hnoi mbuo hoqc taux lengc jeiv hoqc taux yietc dauh mienh nyei mbuox heuc E^li^yaa oc. E^li^yaa nyei daux gaux waac fai Elijah's prayer. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 36 yiemc taux 39 yiemc oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh liuz mbuo juangc jienv doqc oc. Liuz nor, naaiv yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 36 yiemc mingh taux 39 yiemc oc. Liuz nor mbuo koi daaih naaiv yie doqc liuz mbuo muangx oc. Mv maaih deix mbuo muangx, maaih deix mbuo mangc jienv naaiv yie doqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, taux lungh maanz hmuangx ziec nyei ziangh hoc, douc waac mienh E^li^yaa mingh nitv ziec-dorngh fatv daux gaux gorngv, O Ziouv, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh aac, tov meih biux mengh meih se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yaac biux mengh yie zoux meih nyei bou, yaac ei jienv meih paaiv nyei waac zoux naaiv deix yietc zungv sic. Tov meih dau yie, O Ziouv aac, tov dau yie weic bun naaiv deix mienh hiuv duqv meih, Ziouv, se Tin-Hungh. Meih yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Ziouv ziouc bun douz njiec daaih buov ziec nyei ga'naaiv caux zaangc, caux zaangh, caux la'bieiv, caux nie qui nzengc, yaac buov yiem zuonx nyei wuom nqaai nzengc oc. Liuz zuangx baeqc fingx buatc liuz naaiv deix sic, ninh mbuo puoqv njiec ndau gorngv, Ziouv se Tin-Hungh! Ziouv se Tin-Hungh! Hnangv nor mbuo juangc jienv oc, tov mbuo mbuo haih buatc taux, haih zieqv duqv gorngv Ziouv se mbuo nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en zingh. Meih nyei en gengh longx haic. Yie mbuo mbuoqc horngh meih nyei en liouc taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo mv puix duqv, yie mbuo mv zic duqv duqv, mv baac meih baeqc baeqc bun. Yie mbuo yaac laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo zungv horpc zuqc dingc zuiz aqv, horpc zuqc ndortv deic nyuoqc aqv, mv baac weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, yie mbuo sienx kaux meih nyei mienh, yie mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, meih nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo, oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux, oix zuqc ei jienv meih nyei waac ziangh, bun yie mbuo sienx nyei caux yie mbuo zoux nyei haih doix-diuc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, tov meih nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie gorngv nyei waac, dorh yie gorngv nyei Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv, bun yie mv pienx Ziouv nyei waac yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun dongh muangx nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc deix baav haih kuonx ninh mbuo hnyouv fai ni, ninh mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex nyungc nyauv taux ninh mbuo maengc fai ni, bun ninh mbuo haih tutv njiec, haih hitv njiec daaih, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, haih haiz taux Ziouv nyei waac. Liuz ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic bun ninh mbuo duqv haiz liuz nyei mienh, ninh mbuo maengc gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, gauh haih benx kuv naamh nyouz, Zaangc Diex, yiem Ziouv nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv hnangv nor mbuo duqv juangc jienv, se gorngv maaih deix mbuo da'yietv jiex nzunc fai maaih deix mbuo piatv deix baav fai nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux daux gaux oc, fai caux Tin-Hungh gorngv waac. Ih hnoi benx da'hmz ginc oc. Daux gaux naaic se mbuo hoqc taux mbuo gorngv daux gaux naaic se mv zeiz jangx nyei waac, mv zeiz nzamc nyei waac, fai mv zeiz gorngv zuotc daaih gorngv nyei waac hnangv maaih deix sou mbuo zuotc daaih gorngv fai mv zeiz hnangv nor. Mv baac dongh mv deix waac naaiv daux gaux mienh naaic, mbuo hiuv duqv longc mbuo nyei hnyouv mbuo zaah taux Tin-Hungh nyei waac, hoqc liuz Tin-Hungh nyei waac, hoqc liuz hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnyouv naaic yiem ninh nyei waac Ging-Sou oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo caux ninh jiu tong, ninh caux mbuo gorngv waac naaic tong taux ninh nyei Ging-Sou, mbuo caux ninh gorngv waac naaic yiem mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mbuo hoqc taux daux gaux norm hoc-dauh nor, mbuo duqv buatc taux daux gaux nyei mienh. Mbuo hoqc taux daux gaux mienh nyei maengc. Mbuo hoqc taux daux gaux mienh nyei sienx fim. Mbuo mangc taux ninh mbuo hnangv haaix nor caux Zaangc Diex jiu tong. Liuz mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor caux Zaangc Diex gorngv waac, ninh mbuo tov nyei naaic tov daaih weic haaix nyungc, zoux haaix nyungc ninh mbuo zuqc qiemx zuqc daux gaux. Ninh mbuo zoux haaix nyungc daux gaux liuz ninh mbuo buatc taux ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh naaic, ninh mbuo hnangv haaix nor tov daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dau taux ninh mbuo daux gaux tov nyei jauv. Liuz mbuo hoqc liuz hnangv naaiv oc, liuz bun mbuo gauh bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz gauh bungx laangc hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mv kuaaiv ndie koi nqoi daaih mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nza'hmien, haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hoqc taux naaiv naaic bun mbuo gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh, gauh haih zuangv Tin-Hungh, gauh haih caux Tin-Hungh gorngv waac. Ging-Sou gorngv taux daux gaux naaic se gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ging-Sou ninh gorngv daux gaux naaic se heuc Tin-Hungh nyei mbuox. Ging-Sou gorngv daux gaux naaic mbuo lorz Tin-Hungh nyei hmien. Daux gaux naaic mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo mv daan hnangv mbuo mingh gueic njiec tov ninh yiem ninh nza'hmien. Se gorngv mbuo daux gaux, Ging-Sou ninh gorngv mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo oix zuqc longc sienx fim, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo mv daux gaux tov Tin-Hungh yaac hiuv duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo tov weic zuqc mbuo gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh oix mbuo daux gaux caux ninh gorngv waac, mv baac Tin-Hungh gorngv ninh oix dau mbuo daux gaux waac nyei, mv baac maaih yietc nyungc nqaeqv jienv. Ging-Sou ninh gorngv zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, bun ninh mv muangx mbuo yaac mv mangc mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh mingh wuov douc dongh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zuqc nyiemc zuiz. Liuz Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Weic naaiv ninh jienv nyei bun mbuo oc, deix baav mbuo tov dorngc fai ni, Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc tov duqv horpc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv tov duqv zuqc weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, yietc dauh mienh, E^li^yaa oc, ninh nyei daux gaux, mbuo mangc taux weic haaix nyungc ninh daux gaux, liuz ninh hnangv haaix nor daux gaux, liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh nyei daux gaux nyei waac. Weic zuqc mbuo mangc taux Tin-Hungh dau ninh nyei daux gaux waac, mbuo mangc taux ninh nyei maengc, mbuo mangc taux ninh nyei juoqc setv, mbuo mangc taux ninh nyei sienx fim, horpc zuqc njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc benx nyungc mienh hnangv ninh wuov nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mv zeiz gorngv mbuo nzamc nyei waac dorh Tin-Hungh haiz, mv baac Tin-Hungh mangc taux ninh nyei maengc, mangc taux ninh nyei juoqc setv, mangc taux ninh nyei hnangv haaix nor ziangh weic Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi bun mbuo mangc taux oc, yaac bun mbuo zaah taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo oix Tin-Hungh haiz mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, oix zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc dorh mbuo nyei maengc daaih ziangh doix-diuc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, benx ninh nyei naamh nyouz mienh hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh hnangv nor, sienx naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic hnangv nor. Liuz weic naaiv da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, weic haaix nyungc ninh daux gaux? Weic haaix nyungc E^li^yaa daux gaux oc? The reason for his prayer. Weic haaix nyungc ninh daux gaux? A'jang mbuo doqc taux ninh daux gaux nyei waac oc, mv baac ndaangc ninh daux gaux naaic zoux haaix nyungc ninh daux gaux? Mbuo jangx jienv oc, corc mbuo doqc taux Hungh Douh Sou 18 zaang, yie nzuonx mingh gorngv deix bun mbuo mangc taux Hungh Douh Sou 18 zaang naaic I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo sienx zorpc. Ninh mbuo sienx zorpc oc, liuz ninh mbuo mbungh mbienv, ninh mbuo sienx nyei fim naaic mv wuonv yaac aax mbuo mbungh mbienv nyei. Liuz ninh mbuo sienx zorpc daaih liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo nyei hungh, ninh mbuo nyei hungh maac hungh diex oc, yiem ninh deic-bung nyei hungh naaic, ninh mbuo zoux orqv nyei sic. Liuz yiem ninh mbuo deic-bung yaac maaih ziex nyungc douc waac, jaav nyei douc waac mienh zoux ziex nyungc nduov ninh mbuo. Liuz nduov ninh mbuo ziangh baeqc fingx mienh, ziangh norm deic-bung nyei baeqc fingx mienh mingh sienx pien nzengc, sienx dorngc nzengc, sienx zienh, sienx zorpc nzengc oc. Liuz mv baac E^li^yaa naaic ninh cau fiem taux ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh oix ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv wangc siangx, oix ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc maaih jaav leiz mienh camv doix-dekc taux E^li^yaa. Wuov nzunc hnoi nor, ninh ziouc caux wuov deix mienh caangh laangh daaih, ninh ndouv ninh mbuo, ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo mv hiuv duqv nor, oix bun mbuo oix hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ih hnoi oc, oix mbuo yietc zungv buangh yie yiem norm mbong. Liuz mbuo mangc gaax, mbuo zaangc dauh zienh naaic benx zienh wuov dauh Tin-Hungh fai dongh yie zaangc dauh Tin-Hungh benx zienh dauh? Mbuo haih hiuv duqv nyei oc. Mbuo mangc gaax, haaix nyungc haih bun douz daaih zieqc duqv deix ga'naaiv. Dongh deix ziec naaiv, mbuo haih ziec mbuo nyei zienh, yie ziec nyei Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo mangc gaax haaix nyungc douz ziec. Corc douz ziec ziec naaiv nor, hiuv duqv gorngv mbuo nyei, dongh mbuo sienx wuov dauh zien aqv. Ninh hnangv nor ndouv ninh mbuo. Mv baac yiem norm ziangh hoc ninh mbuo nyei deic-bung naaic maaih dauh hungh heuc Ahapc, Aa^hapc oc. Wuov dauh hungh naaiv ninh caux ninh nyei auv heuc Ye^se^mben. Ninh mbuo wuov deix dauh hungh naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov deic-bung, yiem I^saa^laa^en nyei fingx, yiem I^saa^laa^en nyei guoqv naaic, mv maaih jiex haaix dauh hungh ndongc wuov deix i dauh, wuov dauh hungh caux ninh auv waaic jiex. Ninh auv naaic zaangc zienh nyei mienh oc. Wuov dauh hungh naaiv benx I^saa^laa^en nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh mbuo benx 10 fingx oc. Mbuo jangx jienv I^saa^laa^en mienh dongh Saa^lo^morn zoux liuz hungh jiex mingh oc, ninh mbuo bun nqoi zoux i guanh. Maaih guanh benx baqv bung oc, Northern Kingdom, baqv bung naaic 10 fingx mienh ninh mbuo benx guanh. Liuz maaih deix ninh mbuo heuc naamh bung oc, ndiev naaic yiem wuov south wuov ninh mbuo maaih i guanh. Mv guanh naaiv Yu^ndaa fingx oc, ninh mbuo dongh gan longx Tin-Hungh nyei fingx. Mv deix i fingx naaiv ninh mbuo longx nyei, mv baac deix 10 fingx naaiv ninh mbuo gengh orqv haic. Mv baac taux wuov dauh hungh oc, Ahapc caux ninh auv oc, Jezebel nor, ninh mbuo benx waaic jiex nyei, waaic jiex nyei i dauh mienh oc, fai waaic jiex nyei hungh diex caux hungh maac yiem ninh mbuo deic-bung ziangh hoc. Ei Hungh Douh Sou 16 zaang 30 mingh taux 33 ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ye^se^mben jiez gorn fu-sux zaangc Mbaa^an zienh. Ninh yiem Saa^maa^lie ceix Mbaa^an nyei miuc-biauv, yaac weic Mbaa^an ceix norm ziec-dorngh yiem wuov norm biauv. Aa^hapc yaac zoux norm Aa^se^li^yaa zienh nyei nyeiz nyei fangx, yaac zoux waaic sic camv oc, gauh camv zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, qiex jiez haic. Naaiv nor ninh mbuo I^saa^laa^en nyei mienh, ninh mbuo benx I^saa^laa^en nyei hungh oc. Mv baac liuz ninh longc zaangc zienh nyei mienh, ninh nyei auv oc zaangc zienh, liuz dorh zienh daaih zaangc, liuz ninh aengx zaangc zienh, ninh mbuo zaangc zienh nyeiz, zienh gouv oc. Ninh mbuo mv deix zienh naaiv zoux orqv nyei sic, zoux waaic sic, zoux gamh nziev nyei sic, zoux benx janx nyei waac heuc fertility god oc. Ninh mbuo laaic duqv duih mbiungc fai maaih mbiungc maaih naaic weic zuqc mv deix zienh oc zoux daaih hnangv nor. Liuz ninh mbuo zaangc mv nyungc zienh yiem ninh mbuo deic-bung, ninh mbuo mv buangv hnyouv zaangc Tin-Hungh oc. Liuz ninh mbuo zorqv zienh daaih zaangc yiem ninh mbuo fingx hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi I^li^yaa oc, yietc dauh mienh dongh wuov doix-dekc taux ninh mbuo zaangc zienh nyei jauv. Liuz ninh mbuo nzorng gorx liuz, wuov dauh hungh maac naaiv lorz qangx daix ninh mbuo douc zien Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Norm-norm dorngx ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Zorngv mbuo doqc taux 18 zaang mbuo hiuv duqv nyei, ninh lorz qangx daix dongh wuov douc zien Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Liuz weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh oc, liuz nor haaix dauh zaangc zienh wuov deix ninh mbuo daix nzengc, lorz qangx daix. Mv baac E^li^yaa yietc dauh naaic zengc ninh hnangv, wuov deix maaih deix nyei mv baac yiem ga'hlen oc, mv baac ninh ganh nduqc dauh dongh wuov doix-dekc taux wuov dauh hungh caux ninh nyei auv caux ninh mbuo fingx mienh. Ninh mbuo fingx mienh naaic zaangc zienh weic zuqc ninh mbuo hungh zaangc zienh. Liuz wuov nzunc hnoi nor maaih nduqc dauh mienh doix-dekc hnangv. Mv baac wuov dauh mienh naaiv ninh mv namx hnyouv oc, maaih nduqc dauh hnangv doix-dekc taux. Ninh mbuo maaih 850 dauh zaangc zienh nyei, ninh mbuo zoux douc waac mienh. Ninh mbuo mv deix prophet nor, zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo maaih 850 dauh yiem hungh nyei nza'hmien caux hungh juangc nyanc. Ninh mbuo douc jaav nyei jauv bun ninh mbuo baeqc fingx mienh, bun ninh mbuo deic-bung mienh, heuc ninh mbuo zaangc zienh oc. Liuz mv baac maaih yietc dauh mienh doix-dekc ninh mbuo. Liuz ninh mbuo haih hiuv duqv hnangv naaiv zoux oc, lorz qangx daix ninh, lorz qangx hoic ninh, zoux ziex nyungc nyei. Weic zuqc mv deix mienh nor, mv deix Mbaa^an zienh naaiv ninh mbuo maaih zaangc m'jangc dorn oc, ninh mbuo zaangc m'jangc dorn nyei zienh maaih 450 dauh, zaangc sieqv dorn nyei zienh oc maaih 400 dauh. Weic naaiv ninh mbuo maaih oc 850 dauh, mv baac maaih nduqc dauh mienh doix-dekc taux ninh mbuo zoux longx nyei sic. Naaiv naaiv njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc maaih courage, mbuo zuqc souv wuonv weic Tin-Hungh. Mv gunv gorngv nduqc dauh zuqc 800 dauh douc dorngc oc, mv baac ninh souv wuonv doix-dekc taux. Ninh gorngv ninh oix doix-dekc taux mv deix zungv yiem zuangx mienh nza'hmien. Ninh gorngv hnangv nor heuc mbuox hungh oc, heuc zungv mienh gapv zunv yiem norm mbong. Liuz mbuox mbuo nyei zaangc zienh nyei, douc zaangc zienh nyei mienh, zaangc zienh nyei mbuo deix yietc zungv zaangc zienh mienh caux jienv mingh wuov. Liuz yie caux jienv mingh wuov, liuz mbuo yietc zungv dorh daaih ziec, lorz saeng-kuv daaih ziec oc. Liuz wuov nzunc hnoi mangc gaax haaix dauh oc, haaix nyungc nyei ga'naaiv dongh buov ziec. Se gorngv haaix nyungc douz njiec daaih ziec nor, gorngv daaih dongh dauh nyei zienh aqv. Weic zuqc wuov deix zienh mienh mbuo maaih 450 dauh oc, liuz maaih 400 dauh zaangc sieqv dorn nyei zienh. Ninh mbuo maaih 800 lengh dauh naaic gorngv naaic mienh gorngv, mienh camv gorngv daaih gauh zuqc haah. Yietc dauh mienh gorngv naaic daaih mv zeiz haah. Pou-tong mienh hnangv nor oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv hnangv nor heuc yietc zungv faaux wuov mbong mingh oc. Liuz mbuo mangc gaax haaix dauh se zien. Wuov nzunc hnoi nor E^li^yaa caux jienv mv deix zungv oc, caux zaangc Mbaa^an zienh nyei mienh. Mbaa^an naaic hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo zaangc m'jangc caux sieqv nyei zienh oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi nor yiem Hungh Douh Sou 18 zaang 23 taux 24 ninh gorngv, liuz wuov nzunc hnoi nor E^li^yaa gorngv mbuox mv deix zungv zaangc zienh nyei mienh, ninh gorngv, Tov dorh i dauh ngongh gouv daaih bun yie mbuo, bun Mbaa^an nyei douc waac mienh oc ginv yietc dauh, yaac haqv benx ziex nqanx nyei daaih. Liuz nzuonx an jienv zaangc gu'nguaaic, an jienv zaangh gu'nguaaic. Naaiv maaih leiz gorngv ninh mbuo faaux norm mbong mingh oc. Liuz ninh mbuo dorh i dauh ngongh daaih, zaangc zienh nyei mienh duqv i dauh ngongh, zaangc ziouv dauh E^li^yaa duqv i dauh ngongh. Ninh mbuo gorngv dorh faaux daaih an jienv norm mbong, yietc zungv mienh yiem jienv ga'hlen mangc jienv. Liuz yiem norm dorngx oc, maaih jienv naaiv mbong yiem naaiv, ninh mbuo ceix ziangx naaiv daaih zorqv zaangh daaih an jienv ga'ndiev oc. Liuz zorqv wuov dauh ngongh daaih haqv haqv ziex nqanx daaih ndui jienv gu'nguaaic. Liuz heuc mbuo nyei zienh daaih buov ziec oc. Se gorngv ninh mbuo mv zuqc longc douz diemv, mv baac douz ganh haih ziec nor, gorngv naaic mbuo nyei zienh zien aqv. Mv baac yie nyei mv baac fih hnangv nyei oc, bun mbuo zoux ndaangc. Mv baac se gorngv douz njiec daaih ziec nyei oc, hiuv duqv naaic nyei Tin-Hungh gengh zien aqv. Ninh gorngv yie yaac yietc liuz oc, yie ganh liuc leiz ziangx an jienv yietc dauh oc gu'nguaaic naaic, mv baac mv diemv douz, mv bun diemv douz oc. Meih mbuo heuc meih mbuo nyei zienh nyei mbuox, yie heuc Ziouv nyei mbuox. Haaix dauh longc douz dau, wuov dauh se Tin-Hungh aqv. Ninh gorngv yietc leiz naaic, se gorngv i dauh naaic ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, 450 dauh zaangc m'jangc dorn zienh, 400 dauh zaangc sieqv dorn nyei zienh mienh, ninh mbuo maaih yietc dauh ngongh ndui jienv zaangh oc, liuz ngongh orv an jienv gu'nguaaic. Ninh zaangc Ziouv oc, Tin-Hungh, ninh yaac fih hnangv nyei oc, an jienv naaic, liuz zorqv orv an jienv gu'nguaaic. Ninh mbuo yietc zungv tov ninh mbuo nyei zienh, ninh mbuo mv deix tov zienh, ninh mbuo tov Tin-Hungh oc. Liuz hnangv norm dorngx douz ziec oc, hiuv duqv gorngv naaic dongh naaic benx zien wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc, mv deix 450 dauh, liuz caux jienv deix 400 dauh zaangc zienh sieqv dorn, 850 dauh nyei mienh nduov ninh mbuo nyei fingx mingh zaangc zienh. Liuz E^li^yaa oix ninh mbuo zaangc Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv hnangv nor zoux. Wuov nzunc hnoi nor E^li^yaa gorngv mbuox Mbaa^an douc waac mienh, ninh gorngv, Ok, mbuo zoux liuz hnangv nor, mbuo gapv haqv ziangx orv daaih, zorqv i dauh ngongh daaih haqv ziangx liuz, mbuo gunv zoux oc, mbuo zoux ndaangc, mv gunv mbuo hnangv nor heuc baac heuc mbuo nyei zienh daaih bun douz ziec. Liuz nor hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux nor heuc mienh buoqc zaangc duqv mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor zoux, meih mbuo ginv dauh ngongh liuc leiz ziangx ndaangc oc. Ninh gorngv bun mbuo zoux ndaangc weic zuqc mbuo mienh gauh camv. Mbuo maaih 450 dauh zaangc m'jangc dorn nyei zienh, maaih 400 dauh zaangc sieqv dorn zienh. Mbuo maaih gauh camv, yie ganh nduqc dauh hnangv, yie bun mbuo zoux ndaangc aqv. Gunv heuc mbuo nyei zienh nyei mbuox, mv baac maiv dungx diemv douz. Liuz yiem wuov 18 zaang 26 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo ziouc zorqv yietc dauh ngongh dorn oc, ngongh oc, dorh daaih liuz, da'hnangv ninh mbuo gorngv nor haqv daaih oc, haqv daaih ngongh gouv daaih haqv daaih zoux ziex nqanx nyei daaih, liuz an jienv gu'nguaaic oc, liuz ninh mbuo heuc, ninh mbuo zienh ninh mbuo hnangv nor heuc ninh gorngv, O Mbaa^an aac, dau yie maah! Dau yie mbuo maah! Mv baac maiv maaih haaix nyungc qiex. Ninh mbuo zaangc zienh mv maaih haaix nyungc qiex oc. Maiv maaih haaix dauh dau, ninh mbuo yaac huing jienv wuov norm dorngx oc. Ninh mbuo zoux norm dorngx la'bieiv daaih ndui jienv, zorqv zaangh an jienv, zorqv ngongh an jienv oc, ninh mbuo citv heuc ninh mbuo zienh, mv baac buatc mv ziec oc. Liuz ninh mbuo wuov nzunc ninh mbuo huing jiez gorn huing jienv. Maiv maaih haaix dauh dau oc. Ninh mbuo jiez gorn huing jienv ninh mbuo nyei ziec-dorngh, ninh mbuo deix ziec-dorngh oc, ninh mbuo cangx heix, ninh mbuo zoux ziex nyungc aqv, ninh mbuo biu mingh biu daaih oc. Liuz ninh mbuo jaa heuc jaa mbui deix leiz duqv ninh mbuo zienh jaa heuc jaa haiz oc. Liuz ninh mbuo yaac ei jienv ninh mbuo nyei leiz longc nzuqc caux cang caux ziex nyungc nyei cang nangv daaih guetv ninh mbuo oc, gaatv ninh mbuo ganh cuotv nziaamv, baqv ninh mbuo ganh cuotv nziaamv, heuc ninh mbuo zienh daaih bun douz ziec dongh mv deix ga'naaiv, buov ziec ga'naaiv. Ninh mbuo ziangh aanx zoux oc, njiec aanx, ninh mbuo ziec hitv zoux oc, zoux ziex nyungc nyei. Heuc ninh mbuo mbiouh mbiouh nyei heuc, 400 lengh dauh mienh hnangv nor heuc, gaatv ninh mbuo ganh guinh naaiv heuc, mv baac douz mv ziec naaiv oc. Taux lungh maanz hmuangx aqv, ziec nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo zoux ziex mong nyei ziangh hoc aqv. Mv baac buatc douz mv ziec oc, weic zuqc ninh mbuo zaangc zienh. Da'hnangv Ging-Sou gorngv, I^saa^yaa gorngv nor, maaih m'zing mv baac mangc mv buatc, maaih m'normh mv baac muangx mv haiz, maaih nzuih mv baac mv haih tauv qiex. Ninh mbuo zaangc mv deix zienh naaiv longc mienh longc buoz, longc buoz zoux daaih hnangv oc, diu doz daaih nyei hnangv. Mv baac mv deix zaangc zienh nyei mienh nduov ninh mbuo yietc fingx mienh mingh zaangc dorngc. Liuz ninh mbuo hnangv nor zoux oc, yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 25 mingh taux 29 oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Zoux gorngv hnangv nor, zoux gorngv mv baac mv buatc haaix nyungc oc. Liuz wuov nzunc hnoi taux ninh nyei ziangh hoc aqv. Mv deix zaangc zienh mienh 450 dauh mienh zoux mv buatc ziec oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo buatc taux oc, the revelation of God's power, mbuo buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv oc, zaangc Mbaa^an zienh nyei mienh oc, ninh mbuo heuc, gaatv ninh mbuo ganh, tov nyiemv biu, tov ninh mbuo zienh tengx oc, bun haih buov ziec, bun douz ziec daaih ziec ninh mbuo zaangc ziec nyei ga'naaiv. Mv baac mv maaih haaix nyungc, jaa zoux daaih zoux mv cuotv haaix nyungc. Liuz wuov nzunc hnoi taux E^li^yaa ziangh hoc aqv. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 30 mingh taux 35 oc, E^li^yaa gorngv mbuox baeqc fingx, ninh gorngv buatc deix mienh zoux oc, weic zuqc ninh mbuo maaih 400 dauh mienh yiem ninh mbuo buov ziec dorngx nor, ninh mbuo zuqc leih go deix nyei. Baeqc fingx zuqc leih go deix mangc oc, weic zuqc hnangv nor, sortv meih yiem fatv naaic deix 400 lengh mienh guinh mingh guinh daaih heuc naaiv, meih mv haih. Liuz baeqc fingx camv nyei leih go nyei mangc oc. Mv baac buatc mv deix 400 lengh mienh zoux naaic zoux mv cuotv haaix nyungc oc, buatc mv maaih haaix nyungc douz ziec. Liuz wuov nzunc hnoi E^li^yaa ziouc da'yietv nyungc ninh heuc oc, heuc yietc zungv baeqc fingx daaih fatv nyei. Ninh gorngv, E^li^yaa gorngv mbuox baeqc fingx, Daaih maah, daaih naaiv maah. Ziouc ninh mbuo ziouc mingh wuov. E^li^yaa ziouc zorqv Ziouv nyei ziec-dorngh oc. Ninh gorngv weic zuqc ziec-dorngh oc mbaang mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh zorqv ga'naaiv daaih lapv lapv nongx deix deix la'bieiv la'haaix ziex nyungc oc. Liuz wuov nzunc hnoi zorqv zaangh an jienv oc. E^li^yaa zorqv ziec nyei mv deix la'bieiv daaih ndui horpc nzengc an jienv hnangv nor ei jienv Yaakopv nyei dorn oc, ninh zoux nyei fingx zoux daaih oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv mv daan hnangv, E^li^yaa ninh longc mv deix la'bieiv oc, zoux ziangx liuz zorqv zaangh an jienv oc, liuz zorqv saeng-kuv an jienv oc, zorqv deix ngongh dongh ninh mbuo haqv daaih an jienv oc. Mv daan naaic ninh mv gaux. Ninh gorngv naaic mv gaux, ninh gorngv maaih wuom nyei wuov. A'jang ninh mbuo citv citv heuc oc, heuc ninh mbuo zienh daaih bun douz ziec mv deix ndiangx ziec ninh mbuo saeng-kuv, mv deix Mbaa^an zienh heuc mv maaih haaix nyungc daaih zoux cuotv nyei oc. Mv baac yie naaic yie mv gaux. Se gorngv hnangv nor, zuov gorngv heuc nyei Tin-Hungh daaih bun ziec mv gaux. Ninh gorngv maaih wuom nyei wuov, maaih tongv nyei wuov, mingh zaangh wuom daaih. Zaangh biei tongv wuom daaih dox njiec mv deix ga'naaiv ndiangx naaiv, dox njiec naaiv gu'nguaaic liuz, ziemx jienv mv deix wuom. Mv daan gorngv ziemx deix wuom hnangv, weic zuqc maaih la'bieiv nyei oc, wuom corc domh domh yiem jienv wuov. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh daaih heuc Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh bun douz haih ziec deix wuom zoux ndorn nyei oc, liuz bun saeng-kuv haih ziec naaiv, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh zien wuov dauh, ninh hiuv duqv naaic. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh oc heuc ninh mbuo doz, mv daan gorngv da'yietv nzunc, doz nzunc mv gaux, deix biei ndongh doz nzunc mv gaux, doz da'nyeic nzunc mv gaux, zaangh deix daaih aengx doz da'faam nzunc mv gaux. Wuov nzunc hnoi doz gorngv wuom zungv buangv nzengc ninh mbuo deix dorngx mi'aqv. Yiem wuov zuonx, Ging-Sou gorngv yiem wuov zuonx yaac maaih wuom nyei. Mbuo hiuv duqv maaih eix leiz bun mbuo mangc taux fangx nor, norm dorngx naaic ninh mbuo buov daaih zorqv la'bieiv daaih ndui ziangx oc, la'bieiv daaih domh domh nyei, maaih jienv zaangh, maaih jienv ziec ga'naaiv gu'nguaaic oc, liuz wuom yiem jienv naaic aqv. Liuz wuov nzunc hnoi aac, taux lungh maanz hmuangx oc, ziec nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux gorngv mv haih oc, taux ninh mbuo fingx buov ziec nyei ziangh hoc aqv. Liuz ninh daux gaux, ninh hnangv nor gorngv, O Ziouv, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh aac, tov meih biux mengh meih se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, yaac biux mengh yie zoux meih nyei bou, yaac ei jienv meih paaiv nyei waac zoux naaiv deix yietc zungv sic. Tov meih dau yie, O Ziouv aac, tov dau yie weic bun naaiv deix mienh hiuv duqv meih, Ziouv, se Tin-Hungh. Meih yaac bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Ziouv ziouc bun douz njiec daaih. buov ziec nyei ga'naaiv caux zaangh caux la'bieiv caux nie qui nzengc, yaac buov yiem nzuonx, nzuonx nyei wuom nqaai nzengc, zuangx baeqc fingx buatc oc. Zuangx baeqc fingx buatc liuz naaiv deix sic, ninh mbuo puoqv njiec ndau gorngv, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 36 mingh taux 39 oc. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh douz yiem gu'nguaaic njiec daaih, njiec daaih bun ninh mbuo hnangv nor. Ninh daux gaux ninh gorngv, O Ziouv aac, O Ziouv aac, Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh aac. Ninh gorngv mbuox wuov deix baeqc fingx mienh, ninh gorngv, Tin-Hungh naaic mbuo zoux ziepc fingx mienh. Tin-Hungh ih zanc mbuo mingh zaangc zienh, mbuo zaangc Mbaa^an zienh, mbuo zaangc zorpc, mbuo hnyouv mbuo mbungh mbu'mbienv, mbuo sienx pien. Mv baac mv dauh Tin-Hungh naaiv dongh zoux mbuo ong-taaix ngaeqv Tin-Hungh, Apc^laa^ham, Isaac caux Jaakopv naaic, m'daaih zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Kungx mv dauh Tin-Hungh hnangv oc, haih bun mbuo maaih lamh hnamv. Kungx mv dauh Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Kungx mv dauh Tin-Hungh naaic haih beu mbuo. Kungx mv dauh Tin-Hungh naaic haih goux mbuo. Kungx mv dauh Tin-Hungh naaic haih dorh mbuo. Kungx mv dauh Tin-Hungh naaic haih bun mbuo nyei laangh zuoqc, bun mbuo nyei gaeng-zuangx, bun mbuo zoux nyei haih wangc siangx. Mv zeiz mbuo zaangc mv dauh zienh. Ninh mbuo laaic duqv gorngv duih mbiungc se zienh. Ninh mbuo fingx naaic zaangc ziex nyungc nyei, yiem naaic ninh mbuo ga'hlen hnangv nor, duih mbiungc nyei zienh, maaih ziex nyungc nyei zienh. Ninh mbuo hnangv nor zaangc, mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic dongh goux nyungc-nyungc wuov dauh. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 30 zaang 20 yiemc oc, caux Da'nyeic Hungh Douh Sou 13 zaang 23 yiemc mbuo mangc taux, Tin-Hungh naaic dongh liepc ngaengc waac dauh Tin-Hungh. Liepc ngaengc waac caux I^saa^laa^en Mienh wuov dauh Tin-Hungh. Mv gunv ih zanc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh mv leih go ninh mbuo. Yie loc gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo haiz jangx mbuo leih go Tin-Hungh oc, naaic mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zanc-zanc nitv fatv yiem mbuo, ninh zanc-zanc daaih lorz mbuo, oix mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Ninh gorngv hnangv nor, ninh daux gaux naaic maaih i diuc oc, ninh tov i nyungc hnangv. Ninh gorngv E^li^yaa daux gaux naaic maaih i nyungc mouz deic oc. Mbuo mangc taux da'yietv nyungc mouz deic, da'yietv nyungc ninh gorngv, ninh oix Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh se Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv ninh gorngv haaix dauh bun douz zieqc naaiv, buov zieqc ga'naaiv, wuov dauh se Tin-Hungh. Mangc gaax zienh oc, mv deix naaiv maaih 450 dauh mienh gaatv ninh mbuo ganh, tov ninh mbuo zienh zoux ziex nyungc. Mv baac buatc mv zoux cuotv haaix nyungc. M'daaih buatc yiem jienv wuov hnangv ninh mbuo zienh naaiv tengx nyungc. Mv baac ninh mbuo oix, E^li^yaa oix ninh mbuo baeqc fingx bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh se dongh zienh wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo ong-taaix ngaeqv nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh oix Tin-Hungh biux mengh ninh ganh. Tov meih biux mengh meih se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc naaiv nzunc baav mbuo buatc Tin-Hungh biux mengh ninh se ninh ganh, ninh se dongh haaix dauh. Mbuo mangc taux mbuo zoux nyei, nyungc-nyungc mbuo buatc oc, naaiv seix zaangc mbuo buatc zaangc oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh mbuo zaangc nyei zienh zaangc daaih zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo mv zaangc dongh zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Weic naaiv ninh gorngv tov Tin-Hungh bun ninh mbuo hnangv nor, ninh se dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, nyungc-nyungc mienh zaangc naaic benx zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac dongh mv hnoi oc, mv deix baeqc fingx mienh ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ninh mbuo mbungh mbienv nyei zaangc, sienx zorpc nyei jauv, zaangc zienh, ninh mbuo duqv hiuv duqv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Da'nyeic nyungc ninh tov, ninh gorngv, ninh tov Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih duqv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mv deix mienh oc, ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh dorh ninh mbuo oc, Tin-Hungh goux ninh mbuo, Tin-Hungh bun ziex nyungc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo duqv leih go Tin-Hungh. Ninh gorngv oc, ninh nyei cau fiem taux naaic, cau fiem taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, ninh oix I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv mbuo nor, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv bun taux mbuo ganh nyei fingx, bun taux mbuo Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, maaih hnyouv bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh hnangv nor tov, mv zeiz tov weic haaix nyungc, mv zeiz weic ninh ganh, mv zeiz weic taux bun taux haaix nyungc ninh. Ninh hiuv duqv gorngv se gorngv douz mv zieqc ninh nyei ga'naaiv oc, mienh wuov deix zungv haih daix ninh nyei, wuov deix lorz qangx daix ninh oc, lorz mv buatc ninh, ninh mingh ndau mingh ndau ninh lorz mv buatc, lorz qangx daix ninh. Mv baac mv nzunc ninh ndouv wuov deix caux wuov yiem wuov norm domh mbong, mv nzunc ninh mbuo oix buatc taux Tin-Hungh, bun taux Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz, oix buatc taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh bun douz njiec daaih buov ziec nyei ga'naaiv caux yietc zungv zaangh caux la'bieiv caux mv deix wuom oc, buov nqaai nzengc. Yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 32 oc, bun cing ninh se Tin-Hungh, bun cing dongh E^li^yaa se Tin-Hungh nyei douc waac mienh, dongh zien wuov dauh. Yiem ninh mbuo fingx mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo zoux naaic, se gorngv meih zoux douc waac mienh, meih mv zoux douc waac zien oc, meih zuqc daic. Aav dangh ninh mbuo zoux nyei sic bun cing mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Buatc zien oc, mv gunv gorngv mbuo buatc hnangv nor, maaih ziex dauh zaangc zienh nyei mienh, ninh mbuo maaih 850 dauh mienh zoux ninh mbuo douc waac mienh, zaangc zienh nyei mienh yiem ninh mbuo deic-bung. Maaih nduqc dauh hnangv ninh souv wuonv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, bun ninh mbuo mangc taux yietc dauh mienh haih yienc yietc fingx nyei deic-bung. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo naaic mv jienv yietc dauh mienh haih zoux haaix nyungc. Yietc dauh mienh mv haih zoux haaix nyungc, haih nyei lorqc. Haih jiez gorn yienc mbuo ganh nyei maengc, yienc mbuo ga'hlen nyei maengc, yienc mbuo laangz zong nyei maengc, haih yienc deic-bung nyei maengc hnangv dauh mienh nor. Nduqc dauh hnangv haih souv wuonv hnangv nor naaic, yietc dauh mienh haih zoux ziex nyungc nyei. Mbuo mangc taux oc, ninh hnangv nor zoux liuz douz zieqc liuz oc, ninh daux gaux liuz Tin-Hungh gengh ei jienv ninh daux gaux nyei waac liuz, maaih haaix nyungc cuotv daaih? Daux gaux liuz haaix nyungc cuotv daaih oc? Zuangx baeqc fingx, mbuo mangc oc, ninh mbuo fingx mienh yietc zungv gapv zunv yiem wuov. Ninh mbuo mangc taux oc, 400 dauh zaangc jangc nyei zienh, 400 dauh zaangc sieqv nyei zienh, ninh mbuo zoux ninh mbuo ziangh hnoi zoux gaatv, ninh mbuo tov ninh mbuo zienh. Ninh mbuo yietc zungv ziangh fingx mienh zaangc wuov deix zienh oc. Mv baac buatc mv haih zoux haaix nyungc. Mv dauh douc waac mienh nduqc dauh mienh hnangv, tov Tin-Hungh nyei qaqv njiec daaih bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv gengh zien Tin-Hungh. Ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Buatc douz hnangv nor zieqc daaih oc, njiec daaih zieqc, qui nzengc liemh wuom, doz jienv wuom, wuom maaih nqaai nzengc oc. Zuangx baeqc fingx buatc mv deix sic oc, ninh mbuo puoqv njiec ndau gorngv, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh. Mbuo hnamv maiv gaax oc, naaiv mv zeiz mbuoqc horngh nyei sic naaic fu haih hnangv nor. Ndaangc wuov norm ziangh hoc oc, ninh mbuo yietc zungv zaangc zienh. Mv deix 850 dauh mienh naaic dorh ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh. Mv baac liemh zeih ninh mbuo hnangv nor puoqv njiec ndau daaih, mv gamh nziex hungh haih hoic ninh mbuo, mv gamh nziex hungh haih daix ninh mbuo. Ninh mbuo puoqv njiec ndau daaih, ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh oc, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei m'zing duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc duqv jangx taux oc, ninh mbuo hnyouv mun taux ninh mbuo hnangv nor gorngv naaiv hnangv nor. Yiem wuov naaic Ging-Sou naaic ninh mbuo gorngv, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo zieqv duqv, mv zeiz gorngv ninh mbuo zaangc hnangv daan naaic hnangv oc. Ninh mbuo buatc zaangc zienh nyei douz naaic mv haih zoux haaix nyungc. Buatc zaangc zienh nyei mienh mv deix naaiv ziex dauh oc, ziex baeqv dauh zaangc zienh nyei douc waac mienh tov gaatv ninh mbuo ganh heuc haaix nyungc baac mv maaih haaix nyungc zoux duqv cuotv haaix nyungc. Buatc zienh naaic mv haih tengx duqv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo buatc Ziouv oc haih zoux nyei. Ninh mbuo yaac jangx taux ninh mbuo nyei maengc, jangx taux ninh mbuo haiz nyei gorngv, mv dauh Tin-Hungh naaiv mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei Tin-Hungh, Apc^laa^ham, Isaac caux Jacob. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc ninh. Ninh mbuo haiz taux naaic, jangx taux ninh mbuo ganh nyei zuiz, jangx taux ninh mbuo buatc taux mbuoqc horngh nyei sic, jangx taux ninh mbuo zoux nyei ndongc haaix dorngc Tin-Hungh. Liuz jangx taux ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zaangc zienh ndongc haaix dorngc, ninh mbuo puoqv njiec mingh, puoqv njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, puoqv njiec ga'ndiev ndau mingh. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo zieqv duqv, ninh mbuo laengz, ninh mbuo gorngv, Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv nzunc hnangv, mv baac gorngv i nzunc, bun cing ninh mbuo gengh mv maaih dorngx cai, bun cing ninh mbuo gengh mv maaih dorngx gorngv yiem ninh mbuo hnyouv naaic maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc nanv jienv aqv, yietc zungv bun nzengc Tin-Hungh. Ninh mbuo buoqc zaangc oc, mv daan hnangv, ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo se daaih hnangv nor gorngv oc. E^li^yaa mbuox ninh mbuo oc, hnangv nor, ninh mbuo deix zungv mbuo buatc jaax oc, mv deix maaih 400 dauh m'jangc, maaih 400 dauh sieqv dorn zaangc zienh nyei mienh oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo yiem jienv naaiv zoux ziangh aanx gaatv oc, liuz mv buatc. Liuz ih zanc ninh mbuo souv jienv wuov mangc, baeqc fingx mienh taux naaiv daaih mangc buatc gu'nguaaic oc, lungh njiec daaih Tin-Hungh bun oc, douz njiec daaih zieqc nzengc deix. Baeqc fingx yietc zungv yiem ga'hlen gueic njiec zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh oc. Mv baac mv gaux naaic, E^li^yaa gorngv mbuox mv deix baeqc fingx mienh oc, zorqv Mbaa^an nyei douc waac mienh, maiv dungx bun yietc dauh biaux ndutv. Mbuo buatc douz njiec daaih ninh mbuo jiez gorn mingh nzaanx, ninh mbuo jiez gorn biaux, jiez gorn gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nduov mienh, ninh mbuo nduov ninh mbuo baeqc fingx mienh zaangc zienh oc. Ninh mbuo jiez gorn simv nqoi, jiez gorn biaux oc. Liuz E^li^yaa douc Tin-Hungh nyei waac mienh gorngv mbuox ninh mbuo, zorqv Mbaa^an nyei douc waac mienh daaih, maiv dungx bun ninh mbuo yietc dauh biaux ndutv. Zuangx mienh ziouc zorqv ninh mbuo daaih. E^li^yaa dorh ninh mbuo mingh taux Ki^son Ndoqv oc, yiem wuov daix nzengc ninh mbuo. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 40 yiemc oc. Maaih deix mienh gorngv, O, hnangv nor zoux seix haic niaa oc. Yiem naaiv Ging-Sou nor, jaav douc waac nyei mienh, jaav douc waac nyei mienh naaic, sortv ninh mbuo douc daaih mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo zuqc daix daic. I^saa^laa^en Fingx, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, zorqv mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'6 yiemc taux da'9 yiemc, weic naaiv haaix dauh douc Tin-Hungh nyei waac oix zuqc douc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Sortv meih douc mv ei Tin-Hungh nyei waac, meih zuqc ninh mbuo baeqc fingx zorqv daaih zong daic fai zorqv daaih daix daic oc. Weic naaiv ninh mbuo zoux nyei naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv zoux daaih seix oc, ninh mbuo zoux daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. M'hnoi mbuo buatc maaih 850 dauh mienh oc, ndongc naaic camv nyei daic. Maaih 450 dauh zaangc m'jangc zienh, maaih 400 dauh zaangc sieqv nyei zienh. Ninh mbuo zuqc daic nzengc liuz, baeqc fingx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih oc, zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc haaix nyungc? Daix mv deix jaav douc waac nyei mienh, weic zuqc mv deix jaav douc waac mienh duqv nduov ninh mbuo. Mbuo buatc nyei oc, hnangv yie loc gorngv mbuox mbuo nor, yiem naaiv fingx naaiv daaih mv caux mbuo mv fih hnangv oc, caux mbuo fih hnangv nyei, mv ganh nyungc. Haaix zanc ninh daaih hnangv nor, haaix norm ziangh hoc, haaix gitv lungh ndiev daaih hnangv nor nyei. Maaih mienh camv ninh mbuo laaic duqv gorngv daaih zuqc, maaih mienh zoqc gorngv zuqc mv baac mienh mv muangx. Zien nyei jauv naaic mbuox mienh, mienh mv nangc oix muangx. Jaav nyei jauv naaic mbuox mienh naaic, mienh muangx mv gaux. Yie loc gorngv mbuox mbuo hnangv nor, da'hnangv loz-hnoi mbuo mienh baaux nzung gorngv nor, zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx. Jaav waac mbuox nyienh tingx yaac maiv hingh. Mbuo mangc taux haaix nyungc daaih hnangv nor, yiem mbuo deic-bung, yiem gitv lungh ndiev daaih hnangv nor. M'daaih hnangv ih cin ndaangc nor, 450 dauh m'jangc douc waac zaangc zienh nyei mienh, 400 dauh m'sieqv dorn zaangc zienh nyei mienh, mv deix douc waac mienh, mv gunv ninh zoux pien baac 850 dauh gorngv naaic dangh mv haih dorngc haah, mbuoqc hungh naaic dangh mv haih dorngc haah. Maaih nduqc dauh gorngv naaic, ninh gorngv naaic hnangv nor naaic, gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv naaic, mbuo nzorng daaih ninh doix-dekc taux ninh. Weic naaiv oc, weic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv oc, ninh mbuo mv muangx, zorqv mbuo doqc mv dien ndaangc naaic Hungh Douh Sou oc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, deic-bung zuqc huaang, deic-bung zuqc haanz, deic-bung mv maaih mbiungc njiec. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac liuz, ninh mbuo hnangv nor heuc zienh daaih tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih mbiungc. Ninh mbuo cingx daaih mingh zaangc zienh oc. Mv deix i ninh mbuo zaangc nyei zienh, Mbaa^an zienh naaic benx mbiungc nyei zienh. Liuz ninh mbuo hnangv nor zoux orqv nyei sic, zoux waaic sic. Mv deix zienh naaiv zoux gamh nziev gorx, mbuo mienh nyei waac zungv mv benx gorngv waac. Ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic zoux gamh nziev jauv naaic mv benx gorngv oc. Mbuo ganh mingh zaah mangc gaax ninh mbuo zoux zaangc nyei zienh hnangv nor zoux hnangv. Wuov nzunc hnangv nor zoux oc, mv deix sic cuotv daaih, mv deix mienh ninh mbuo daix nzengc, douc jaav douc waac mienh oc, ninh mbuo zorqv daix nzengc. Mv dauh hungh hnangv nor zoux. I^saa^laa^en Mienh Aa^hapc hnangv nor zoux. Aa^hapc ninh hnangv nor zoux sic, buatc douz njiec daaih ziec nzengc naaiv mienh oc, buatc ninh mbuo daix nzengc mv deix mienh mienh oc, ninh hnangv nor zoux. Wuov nzunc hnoi nor ninh ziouc mingh nyanc hnaangx, mingh hopv diuv. Ninh hnangv nor zoux oc. Maaih mienh hnangv naaiv zoux nyei. Buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, ninh gorngv, Ov, ninh njiec ndiev mingh. Ninh mingh buatc mienh hnangv nor zoux, buatc hnangv nor zoux liuz oc, ninh gorngv, Ov, yie njiec ndiev mingh caux yietc guanh ninh nyei mienh oc, nyanc orv hopv diuv. Ninh hnyouv ngaengc gorx, hnyouv yaac waaic gorx, hnyouv yaac orqv gorx, mv maaih haaix nyungc guen zuqc ninh aqv. Ninh buatc Tin-Hungh nyei douz yiem gu'nguaaic njiec daaih oc, hnangv nor ziec nzengc. Buatc mv deix mienh douc jaav nyei waaic mienh zuqc daix daic nzengc. Mv baac mv maaih haaix nyungc guen duqv zuqc ninh. M'daaih hnangv Faalo Hungh nor hnyouv ngaengc, mv maaih haaix nyungc guen duqv zuqc ninh. Ninh corc njiec ndiev mingh nyanc orv hopv diuv. Ninh nyei maengc naaic mv maaih haaix nyungc ndanc duqv dongz ninh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem I^saa^laa^en nyei hungh naaic, yiem wuov zanc taux norm ziangh hoc naaic, dongh ginv lungh ndiev naaic, mv maaih haaix dauh hungh ndongc ninh orqv jiex dauh hungh. Mv maaih haaix dauh ndongc ninh nyei auv orqv jiex dauh hungh maac. Cuotv liuz ninh kungx nyanc kungx hopv, mv maaih yietc nyungc guen taux ninh. Ndongc naaiv hnangv nor oc, dongh mv deix mienh naaiv zinh ndaangc caux ninh juangc jienv nyanc nyei, zunh jaav jauv mbuox ninh oc, zuqc daic nzengc, mv baac mv guen taux ninh, ninh njiec ndiev mingh nyanc mi'aqv. Mv baac mbuo mangc gaax douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh hnangv nor, douc jauv mbuo mangc taux ninh maengc naaiv nor, mbuo mangc duqv cing nyei buatc daux gaux mienh nyei maengc oc. Mv baac E^li^yaa hnangv nor zoux. E^li^yaa zoux nyei sic hnangv nor. Sortv mbuo mangc Hungh Douh Sou 18 zaang 42 yiemc oc. Ninh zoux sic hnangv, ninh faaux wuov jiex Kaa^men Mbong, dongh norm mbong-ningv, dongh janx mbuo buov ziec norm mbong-ningv oc. Mienh njiec nzengc wuov ndiev mingh oc, liuz ninh ganh yietc dauh faaux jiex mbong mingh. Ninh gueic njiec ndau mingh oc, ninh gueic njiec ndau mingh, ninh nyei hmien yiem i bung cing-mborqc mbu'ndongx. Ninh nyei hmien yiem i bung cing-mborqc mbu'ndongx, maaih leiz gorngv ninh nqorngv ndoqv jienv ninh nyei cing-mborqc mbu'nyuoz oc. Yiem Hungh Douh Sou 18 zaang 42, yiem naaiv mbuo buatc taux daux gaux mienh nyei maengc, daux gaux mienh nyei juoqc setv. Mbuo mangc taux ninh mv zeiz a'hneiv weic zuqc mv deix mienh zuqc daic. Ninh mv zeiz a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh oix mienh hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, oix mienh zaangc Tin-Hungh, oix mienh goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh, oix ninh mbuo fingx goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Mv deix mienh zaangc zienh nyei mienh zuqc daic. Ninh mv zeiz gorngv ninh a'hneiv weic zuqc deix zuqc daic. Ninh zungv oix bun deix mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo ganh ginv hnangv nor zoux nduov ninh mbuo baeqc fingx, ziangh fingx mienh mingh zoux dorngc sic. Ninh faaux mingh oc, mv gunv gorngv hungh oc, mv gunv goux cuotv mingh nyanc orv hopv diuv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, duih mbiungc aengx njiec aqv. Ih zanc haiz mbiungc mbui aqv, haiz lungh mbui aqv, mv lauh duih mbiungc aqv, weic zuqc ninh mbuo deic-bung haanz lauh haic aqv. Oix duih mbiungc, hungh njiec mingh hopv diuv, nyanc orv hopv diuv a'hneiv oc. Ninh faaux mingh daux gaux, zorqv ninh nyei nqorngv puoqv jienv ninh nyei cing-mborqc, daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Mv deix naaiv hnangv nor, ninh zieqv duqv Tin-Hungh oc, ninh bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ninh zieqv duqv oc. Naaiv mbuo yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv taux, se gorngv Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, Ging-Sou ninh gorngv taux, se gorngv dorng zuangx naaic Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc yiem buonv-deic maengc, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo buatc camv nyei ih jaax hnoi hnangv nor, dorng zuangx mbuo buatc camv mienh longc, Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, yiem dorng zuangx nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac souv duqv hlang. Yiem buonv-deic maengc ninh mbuo yaac souv duqv hlang, mv zeiz hnangv nor. Ninh nyei buonv-deic maengc ninh souv aiv gueic njiec cing-mborqc, mv baac yiem duqv zaangc zienh nyei dorngx oc, yiem duqv zaangc zienh nyei douc waac mienh ninh souv hlang nyei, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac mbuox taux ninh mbuo. Mbuox taux ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, mbuox taux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuox taux Tin-Hungh hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv jienv bun mbuo, mbuo buatc duqv cing nyei, mbuo buatc duqv cing nyei oc, haaix nyungc dongh E^li^yaa zoux nyei. Weic haaix nyungc ninh daux gaux? Ninh daux gaux weic zuqc ninh mbuo mienh mingh leih go Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo baeqc fingx mingh zaangc zienh, weic zuqc maaih jaav douc waac nyei mienh camv nduov ninh mbuo baeqc fingx mienh mingh zaangc zienh, zaangc zorpc, sienx zorpc nyei jauv. Mbuo buatc Tin-Hungh oc, biux mengh taux Tin-Hungh ganh yiem E^li^yaa nyei maengc, yiem E^li^yaa nyei daux gaux. Dorng zuangx oc, Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei, tov Tin-Hungh liuz cuotv daaih hnangv nor oc. Mv baac mbuo buatc ninh nyei buonv-deic maengc naaic, ninh gueic jienv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gueic jienv Tin-Hungh nza'hmien, ninh nyiemc ninh ganh zoux faix. E^li^yaa nyei maengc naaic bun cing naaic hnangv nor nyei, ninh gueic njiec ndau, ninh nyei hmien naaic yiem i maengx oc, ninh cingx mborqc. Mbuo naaic mv haih gorngv mbuo yiem ndau naaic, naaiv naaic njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv oc. Mienh camv yiem ndau naaic mbuo daux gaux naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, maaih dorng zuangx daux gaux nyei. Mv baac gauh jienv jiex nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem wuov buonv-deic nyei daux gaux. Weic naaiv Yesu ninh njaaux taux yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv, haaix dauh daux gaux oc, oix zuqc bieqc norm dorngx mingh guon jienv gaengh, dongh meih tov nyei Tin-Hungh hiuv duqv ninh oix bun meih. Mbuo nyei maengc naaic yiem dorng zuangx daux gaux weic zuqc mbuo yiem buonv-deic maengc daux gaux. Jienv nyei naaic hnangv nor. Se gorngv hnangv nor naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, njaaux taux mbuo daux gaux jauv. Weic zuqc haaix nyungc oc, daux gaux naaic mv zeiz nzamc, mv zeiz gorngv mbiaangc. Nzunc baav mbuo mv maaih qangx gorngv camv hnangv Bide nor, Ziouv aah, njoux yie. Ndortv jienv wuom aah, Ziouv njoux yie, hnangv nor hnangv. Yiem ziepc nzaangc jaax daaih ziepc zaqc gorngv, ih hnoi meih jangx taux yie, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Naaic mv jienv mbuo gorngv taux mbuo nyei nzuih, gorngv taux haaix mbiaangc, gorngv taux haaix kuv muangx dongh mienh haiz nyei, mv baac dongh mbuo nyei hnyouv naaic gueic njiec nyei fai? Mv gunv gorngv yiem ga'nyiec mienh mangc taux mbuo nyei cing-mborqc gueic njiec nyei, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv dongh mienh mv buatc nyei ziangh hoc naaic mbuo gueic njiec nyei fai? Gueic njiec naaic maaih leiz gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh, mbuo nyei maengc naaic mbuo ziangh daaih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gueic njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien dongh maiv maaih haaix dauh buatc nyei ziangh hoc. Hungh Douh Sou naaiv hnangv, ninh oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc dongh jangx jiex daaih nyei ziangh hoc, dongh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih, mv fingx mienh aengx goiv hnyouv nzuonx daaih naaic, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, jienv nyei oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, ninh gueic njiec aiv nyei. Mv baac yiem dorng zuangx mienh nza'hmien ninh souv wuonv nyei oc. Mbuo buatc hnangv nor, ninh souv wuonv ninh ganh nduqc dauh doix-dekc 350 dauh douc jaav waac nyei mienh. Ninh hnangv nor souv wuonv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, ninh zoux cing-nzengc oc. Yiem wuov zuangx mienh nza'hmien oc, ninh gorngv mbuox wuov deix gorngv, mbuo zuqc souv wuonv taux zuiz jauv, mbuox ninh mbuo baeqc fingx mienh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Weic zuqc mbuo zaangc zienh, mbuo zoux dorngc, mv gunv gorngv ndongc naaiv camv nyei mienh gorngv mbuox yie mbuo daaih mv dorngc hnangv. Ninh mbuo duqv mangc duqv cing nyei oc, buatc Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh se zien wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo zuqc ziangh weic Ziouv se Tin-Hungh. Oix zuqc doix-dekc taux dorh jaav nyei jauv, oix zuqc doix-dekc taux zuiz jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc doix-dekc taux jaav nyei mienh, mv zeiz gorngv mbuo mv gunv mv goux nyei. Yietc dauh mienh doix-dekc taux 350 dauh douc waac nyei mienh, naaiv mv zeiz pou-tong nyei baeqc fingx. Ziangh baeqc fingx oc, yietc zungv baeqc fingx mingh zaangc zienh, sienx zorpc nzengc mi'aqv. Mv baac yietc dauh oc, ninh doix-dekc taux duqv mv deix douc waac nyei mienh. E^li^yaa ninh maaih hnyouv taaih Tin-Hungh, zoux hnyouv ninh zoux oc, weic zuqc ninh maaih hnyouv taaih Tin-Hungh. Ninh ganh souv wuonv oc, mv gunv gorngv ziex baeqv jaav douc waac nyei mienh oc doix-dekc ninh, mv gunv gorngv hungh caux hungh maac lorz qangx daix ninh oc. Aav dangh lauh mbuo doqc jienv mingh zeiz lorqc, hungh maac oc, ninh hnangv nor zoux liuz hungh maac lorz qangx daix ninh. Ninh suiv jienv mingh. Mbuo buatc Tin-Hungh oc, bun douz njiec daaih hnangv nor zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc, bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh, bun cing gorngv E^li^yaa naaic se ninh nyei douc waac mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh nyei douc waac mienh oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh yiem zuangx mienh nza'hmien oc, oix zuqc souv wuonv weic Tin-Hungh. Mv gunv gorngv maaih ziex dauh mingh dorngc, ninh mbuo souv wuonv weic Tin-Hungh. Ninh mbuo baeqc fingx duqv buatc taux naaiv oc. Ninh weic souv wuonv souv dingc yiem Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun douz njiec daaih hnangv nor. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc Tin-Hungh nyei douz njiec daaih buov? Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv nangc bungx dingc hnyouv gorngv gengh Tin-Hungh fai ni, gengh haaix nor fai ni, mbuo zuqc qiemx zuqc buatc haaix nyungc, Tin-Hungh zoux nyei haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih hiuv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih gorngv Ziouv se Tin-Hungh, Ziouv se Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc naaic. Maaih ziex dauh yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc yienc mbuo nyei maengc, hiuv duqv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, mv baac mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux nyei, sortv Tin-Hungh nor zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo haaix nor dorng zuangx souv wuonv yiem Tin-Hungh? Mbuo haiz mienh gorngv ki Tin-Hungh, mbuo haaix nor souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei fai? Mbuo buatc mienh zoux doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv zoux ei Tin-Hungh, mbuo mv guen mv goux mbuo fai? Fai mbuo hnangv E^li^yaa nor mbuo cau fiem taux ninh mbuo, oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh? Mbuo buatc mbuo nyei fingx mienh, mbuo buatc deic-bung mienh, mbuo baeqc fingx mienh, ninh mbuo mingh dorngc jauv, mbuo cau fiem taux ninh mbuo fai? O, mbuo mv gunv ninh mbuo, mbuo duqv njoux gaux aqv. Ninh mbuo naaic hnangv nor se bieqc ninh mbuo fai? Mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv zeiz hnamv taux mbuo ganh nza'hmien, mbuo hnamv taux cau fiem taux ninh mbuo, cau fiem Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. E^li^yaa ninh gorngv oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo ginv muangx oc, mbuo haih ginv nyei. Mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac fai mbuo ginv muangx mienh camv waac. Hnangv yie gorngv nor, pou-tong mienh naaic hnangv nor, doiv doic mienh, fingx-fingx mienh, gitv-gitv mienh, ninh mbuo oix muangx mienh camv mienh. Se gorngv mienh camv hnangv nor gorngv yietc jauv hnangv nor, Yesu gorngv mbuox mbuo mienh oc, zeiz hnangv mingh jangv wuov diuh jauv, mienh camv gorx mingh. Mv diuh jauv naaiv setv mueiz mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac hepc wuov diuh jauv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv zoqc nyei mienh lorz duqv buatc, mv baac zoqc nyei mienh yaac oix mingh. Weic zuqc mingh mv diuh jauv naaiv mv zeiz hungh hec, hepc nyei jauv naaic aqc duqv mingh nyei. Weic zuqc camv nyei naaic hungh hec yiem meih mbengx yie, mbengx yie ziouc jauv mingh duqv mi'aqv. Hungh hec nyei, njien-youh nyei, mv baac setv mueiz oc, zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv jiex nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ginv. Mbuo mangc taux E^li^yaa oc, ninh zoux nyei, mv zuqc ninh mbuo ginv daaih. Tin-Hungh nyei douz njiec daaih bun cing gorngv wuov deix naaic zienh, wuov deix naaic mv haih zoux haaix nyungc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv njiec daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc taux haaix nyungc oc? Mbuo gorngv, O, yie zinh ndaangc sienx Tin-Hungh mi'aqv loh. Yie sienx Tin-Hungh daaih buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux gong, sienx daaih lauh aqv, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, jaa nitv fatv Tin-Hungh fai jaa sienx daaih lauh buatc jaa namx hnyouv taux Tin-Hungh? Fai gorngv zinh ndaangc yie buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh douz njiec daaih, singx douz douz, mbuo baaux nzung oc, singx douz douz, Tin-Hungh nyei douz njiec daaih zoux gong. Yiem wuov ninh mbuo siang-jiu-baang jiez gorn oc, yiem Pentecost wuov hnoi oc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv douz nor zoux gong yiem mbuo hnyouv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh douz mbuo zipv Tin-Hungh nor ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnangv Tin-Hungh douz nor, bun mbuo nyei hnyouv jorm yiem Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv fingv njiec daaih yiem Tin-Hungh. Mbuo aengx qiemx zuqc haaix nyungc oc? Fai mbuo jorm hnyouv nyei, mbuo gorngv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo zaangc Tin-Hungh hnangv nor fai? Fai mbuo corc sienx zorpc jienv oc? Mbuo mienh camv gorx maaih sienx hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. Sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo sienx daaih zorpc jienv mienv nyei jauv camv nyei mingh. Maaih deix naaic mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv, zinh ndaangc mbuo gorngv zoux mienv oc, ih zanc mbuo gorngv zoux Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo zoux mienv nyei jauv, ih zanc mbuo gorngv mbuo zoux leiz, leiz oc. Liuz zinh ndaangc mbuo gorngv taux mienv, ih zanc mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv. Mbuo zoux naaic mv maaih nyungc yienc oc. Pou-tong mienh naaic hnangv yie gorngv mbuox nor, maaih cuotv seix mingh taux nzuonx seix naaic sienx zorpc mienv nyei jauv. Ih zanc mbuo maaih camv mienh daaih hnangv nor zoux. Mbuo hnamv nyei mbuo zoux nyei sic, fai mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo mv zorpc aqv, mbuo mv sienx zorpc aqv, mv zaangc zienh aqv, mbuo zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Mbuo mv zoux sic doix-dekc Ziouv nyei waac, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai oc? Hoqc taux daux gaux naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv hoqc taux daux gaux liuz yie hnangv nor gorngv waac daaih liuz Tin-Hungh gauh haiz yie, mv zeiz. Hoqc taux daux gaux nyei mienh mbuo buatc taux ninh mbuo nyei maengc, buatc taux ninh mbuo juoqc setv, buatc taux ninh mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc, daux gaux liuz ninh mbuo hnangv nor haaix nyungc sic cuotv daaih. Njaaux taux mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic oc, gengh longx haic bun mbuo. Weic zuqc nyungc-nyungc naaiv zaangc zienh nyei naaic, ninh mbuo nyei maiv nyungc zienh haih muangx duqv haiz ninh mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic, ninh gengh zuov jienv muangx haiz mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic, mbuo nyei daux gaux aac benx ndaang nyei bun taux ninh. Ninh gorngv hnangv nor. Mbuo gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh maaih nyungc Tin-Hungh oix caux mbuo jiu tong. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv hnangv haaix nor. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv ninh hnangv nor caux mbuo gorngv waac. Mbuo caux ninh gorngv waac yiem mbuo daux gaux nyei jauv. Weic naaiv mbuo zoux nyungc oix caux ninh gorngv waac oc. Mv daan mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc hnangv. Corc mbuo kungx nyanc hnaangx gorngv caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Janx nyei waac gorngv naaic benx duqv liangv nyei oc, caux mbuo caux ninh jiu tong nyei jauv. Weic zuqc naaic zien nyei lorqc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh zeix nyungc-nyungc mbuo duqv nyanc nyei. Mv baac yiem mbuo nyei maengc nor, Ging-Sou ninh gorngv ziux yiez fei fangv wuov joux waac naaic, mv daan gorngv yiem Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo zuqc ziux yiez fei fangv, mbuo norm-norm nyie daaih mbuo hnamv taux, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo daux gaux jauv caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo buatc taux naaiv oc, mbuo simv nqoi oc, mv dungx zaangc zienh, mv dungx sienx zorpc nyei jauv. Mbuo zuqc doix-dekc taux mbuo zaangc mienh mingh pien nyei jauv, mbuo zuqc doix-dekc taux naaic. Mbuo mv dungx zoux sic hnangv mbuo mv guen mv goux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, daaih lorz Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic benx ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Mbuo zuqc hiuv duqv yiem mbuo hnyouv naaic Tin-Hungh se Ziouv. Ziouv se Tin-Hungh wuov dauh. Mbuo nyei maengc naaic zuqc haih hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, hnangv E^li^yaa gorngv nor, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih hiuv dingc meih se Tin-Hungh, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, nduqc dauh wuov dauh Tin-Hungh, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv meih, weic zuqc yie mbuo maaih meih, yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo haih bungx laangc nyei yiem meih. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc yie mbuo mingh dorngc jauv, sienx dorngc. Mv baac Ziouv daaih lorz yie mbuo, ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo sienx zuqc. Weic zuqc Ziouv nyei waac mengh nyei. Haaix nyungc Ziouv nyei waac gorngv mengh nyei, bun yie mbuo haih souv wuonv, bun yie mbuo haih maaih daamv nyei ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Mv daan hnangv, dongh yie mbuo maaih deix yie mbuo mingh pien, maaih deix yie mbuo sienx zorpc, maaih deix yie mbuo leih go Ziouv deix, bun ih hnoi bun qangx yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, bun yie mbuo zieqv duqv meih zoux Ziouv, bun meih gunv yie mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv heuc meih zoux Ziouv hnangv, mv baac gengh zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mbuoqc zoux meih nyei bou, zoux meih nyei naamh nyouz, ei jienv meih nyei lingc, ei jienv meih nyei leiz, ei jienv meih nyei waac zoux, ei jienv meih nyei waac ziangh yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo ginv nyei, yiem yie mbuo hnamv nyei, yiem yie mbuo zoux nyei, yiem yie mbuo gorngv nyei, ei meih nyei waac. Ziouv aac, meih gorngv jienv mengh nyei yiem meih Ging-Sou, kungx sienx hnamv ei jienv zoux maiv lamh longc. Meih gorngv haaix dauh hnamv meih, oix zuqc ei jienv meih lingc zoux. Yie mbuo benx meih naamh nyouz nyei mienh. Yie mbuo zieqv duqv meih nyei hnamv bun yie mbuo. Yie mbuo nduqc nyungc yie mbuo haih winh nzuonx, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo gauh hnamv meih, tipv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gauh haih bungx hnyouv meih, bun yie mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv meih nyei za'eix zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv Zaangc Diex maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc nyauv taux ninh mbuo, maaih ziex nyungc baeng taux ninh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, meih nyei waac njiec taux ndau, meih nyei nyim njiec taux ndau yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo koi hnyouv zipv meih nyei waac daaih. Mv baac yie mbuo maaih ziex nyungc, maaih deix maaih miev daaih nyauv taux yie mbuo, maaih deix maaih baamh gen jauv daaih nyauv taux yie mbuo, maaih deix maaih nyutc fai maaih deix maaih norqc fai daaih hoic taux yie mbuo, maaih mienv nyei jauv daaih hoic taux, mv gunv haaix nyungc baac Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv hnangv douz nor njiec daaih, buov jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hnyouv jorm njiec daaih, bun yie mbuo hnyouv fingx njiec daaih, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei fu-sux meih, ziepc zuoqv nyei taaih meih, bun yie mbuo haih ziangh weic meih, dongh yie mbuo maaih qiex ziangh hoc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.